السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الشريط الثامن المتعلق بالجرافيك أونيكس 2016 سأتطرق إلى نوع آخر من أنواع الجرافيك اللي كيتسمى الجرافيك كومبيني. أشنو كنقصدو بالجرافيك كومبيني؟ هو كنجمعو في نفس الشكل دو تيب دو جرافيك، يعني ان هيستوغرام مع اون كورب ولا ان هيستوغرام مع دي زير etc. Avec des barres, un histogramme avec des barres avec des courbes. Bon, on peut mélanger, si vous voulez, deux ou trois types de graphiques, ça dépend de ça. Alors, quand vous créez un graphique avec Excel, les différentes séries de données sont par défaut représentées par le même type de graphique. Il y en a deux séries. Un histogramme. غادي يعطينا les deux séries sous forme de يعني عندي يكون عندي deux histogrammes لأن عندي deux séries. Alors donc représenté par le même type de graphique, histogramme, barre, secteur, courbe, etc. Pourtant rien ne vous ont interdit de combiner plusieurs types de représentations sur un même graphique, à condition de vous limiter au modèle en 2D. Là, on va se limiter au modèle 2D, en deux dimensions. Bien évidemment, en trois dimensions, c'est pas possible. Alors, comment faire pour tracer donc donc là, j'ai choisi la table de données اللي تتعلق مثلا بجمعيه بحال مثلا جمعيه اباء التلاميذ، عندها مداخل ديالها خلال الاشهر ديال السنه، ثم عندها المصاريف ديالها. بون هنا انا اخترت لي نومبر باغازار، يعني جي با دونك انا مثلا في سبتمبر نورمالمون المداخل ديال جمعيه الاباء غادي يكونوا كثار، باغ كونطخ لي زوطر موا ما غادي يكون فيهم حتى حاجه. المهم عندي الهدف هو الارقام. Donc, comment tracer un graphique combiné? Donc, je vais utiliser un histogramme. Je peux utiliser les autres, je peux utiliser tout autre, admettons, le plus simple, c'est-à-dire un histogramme groupé. Bon, donc les deux séries sont représentées par les histogrammes. L'histogramme concernant la série المداخل. بالنسبة للأخرى عندنا l'autre type. Alors d'abord غادي نرسم هاد la série المصاريف un autre type de graphique. Bon, comment faire? C'est simple, tout à fait simple. Il suffit de sélectionner la série et de passer par toujours l'onglet insérer. Donc je vais utiliser les outils de graphique création. Nous avons modifié le type de graphique. Alors là, c'est là qu'on doit modifier donc le type de graphique. Là, on a le madakhil histogramme groupé, le masarif histogramme groupé. Là, je peux modifier l'autre, c'est la même chose. Donc, pour moi, je vais choisir par exemple courbe. La courbe. Bon, voilà donc la courbe et l'histogramme. Si je choisis par exemple barre groupée, voilà donc دائما هاد لا كورب اللي هي هاد لا سيري اللي هي خاصة بالمصاريف ترسمت بان اوتر غرافيك. بون هنا بالنسبة للناس سي pas lisible, on va pas utiliser ce forme de combinaison de graphiques, c'est pas lisible, c'est pas. Donc je peux mettre tout ce, par exemple je peux mettre un secteur ولكن تا هو ça
c'est pas lisible et ça ne représente en fait rien du tout, hein. Je peux utiliser, voilà, donc c'est la même chose. Je peux même utiliser un graphique radar. Voilà un graphique radar sur un graphique histogramme. Est-ce que ça veut dire quelque chose? Alors pour les lecteurs, ils ne peuvent rien euh, déduire, ils ne peuvent rien euh, comprendre sur ces types de graphiques. Donc, إما نستعملوا les courbes إما نستعملوا les aires. Donc في هذا المثال غادي نستعمل les courbes. Là c'est bon, c'est logique. تنشوفوا la série concernant المصاريف بالأحمر والمداخل كيبان، يعني كيبان هنا لوغمونطاسيون فين كاين عندنا يعني المصروف كبير يعني في فبراير، ثم اللي عندنا بالنسبة للمداخل المدخول الكبير هو في يناير، ثم في لي زوتر دونك هنا كيبان لا ديفيرونس. Alors si je clique sur OK, donc j'aurai comme ça, j'aurai les deux courbes comme ça. Et هنايا عطانا les deux les deux axes, l'axe vertical, l'axe des valeurs concernant المداخل بوحدها والأخرى concernant المصاريف بوحدها. بغيت نرد واحد من هاد الجهة، يعني نرد يعني اش كيتسمى لاكس دي فالور concernant هاد المصاريف باش نرجعو على اليمين. جو كليك سور لو سميتو ونجي عاوتاني موديفيي، وهنا لاحظوا خصنا سميتو جو دوا utiliser un autre. فوالا ملي كنكليكي تلاحظوا بانه راه كيكون عندنا من الجهه سي جو ديكوش كيكونوا في نفس سميتو. فوالا اوكي اي فوالا دونك رجعناه على اليمين. Voilà, donc هنايا كيبقى المسألة ديال la mise en forme, c'est tout, hein. Vous pouvez mettre en forme, soit vous pouvez passer par هنا في la création et vous choisissez un style, hein. Un style par exemple celui-là, vous avez beaucoup de styles, vous choisissez, vous modifiez les couleurs, le titre, تكتبوا le titre. Bon, voilà, je vous laisse faire. Alors, je passe à la deuxième feuille de calcul. عندي هنايا la même chose، غير هنا بدل من المصاريف درت هنايا المداخل المتراكمة. شنو كنقصد بالمداخل المتراكمة؟ هنا مثلا مشيت تنبيع عندنا 900 درهم، 940 درهم، 940، ولكن في اكتوبر غادي نجمع بين 940 مع 780، يعني كنحسب التراكم ديال هاد المداخل حتى الاخر. سميتو هنا تنلاحظوا بانه عندنا مجموع ديال المداخل كلها. الا درنا لا سوم ديال هاد المداخل يعطيني هادي لا بروم اللي غندير اون سوم وندير اونطري، دونك هنا عندي لا ميم فالور. الوغ هنا الناس اللي كيديروا لي ستاتستيك كيستعملوا بزاف هاد المداخل المتراكمه، يعني هاد لا فاريابل اللي هي عندها علاقه بالتراكم، يعني كنحسبوا تراكم ديال بزاف ديال لي فاريابل ديال الستاتستيك ولي ستاتستيسيان كيستعملوه بزاف. دونك هنا بغيت نرسم ان غرافيك كومبيني، وعندي هنا مثلا كنلاحظوا بان هاد لي فالور كبار بارابور لهاد لي فالور اللي هنايا. وملي غادي نرسم واحد الجرافيك عادي ليستوغرام، vous allez voir donc بان هاد المداخل المتراكمه الدومين فهاد لو جرافيك بون عندنا اون دوميناسيون نيت، وحتى هنا هاد لو جرافيك كونسيرنون المداخل كيولي دونك بغينا نقولوا نيجليجي بارابور سكيفي. دونك هاد الحاله من هاد الحالات اللي
نكونوا تقريبا ما غاديش نقول اوبليجي، وانما الاستعمال ديال هذا النوع ديال لي غرافيك كومبيني هنا فين كينفع بزاف. علاش؟ لانه حنا بغينا نشوفوا لا ريبارتيسيون ديال او لا ليفوليسيون ديال المداخل المتراكمه، وفي نفس الوقت بغينا نشوفوا on veut comparer المداخل، يعني يعني المداخل ديال كل شهر على حده، يعني لا كومباريزون ديال هاد المداخل. في نفس الوقت بغينا نشوفوا ليفوليسيون ديال المداخل المتراكمه. Alors donc je vais utiliser donc un graphique combiné, ce qui fait donc je passe par modifier le type de graphique. Si je n'ai pas sélectionné ma كيعطينيش la possibilité pour le modifier, donc là je dois sélectionner une série de données, modifier. Voilà, donc on a la possibilité de modifier. Donc هنا في الهيستوغرام بدل من الهيستوغرام غادي نختار، ما غاديش نختار une courbe، غادي نختار une courbe en air comme ça. كيبقى هنا عاوتاني بون il y a toujours une dominance ديال المداخل المتراكمه، ولكن lorsque je clique sur ce bouton là on est pour choisir un autre axe. là c'est bon. هنا كيبان عندي هنا l'évolution وعندي la comparaison، l'évolution مع la comparaison. هنا عطانا un autre axe وكيبدا من 0 jusqu'à 1200 pardon 2000. alors là هنا كيبدا من 0 jusqu'à 3500، هذا بوحدو وهذا بوحدو. voilà، غادي ندير اوكي et voilà. donc là je vais essayer de mettre en forme le graphique. bon, je ne veux pas écrire le titre, c'est à vous d'écrire le titre. par exemple هنايا تطور المداخل المتراكمه ومقارنة المداخل الشهرية ديال الجمعية. alors هنا الهدف ديالي هو نشوفوا عاوتاني لي possibilité de mise en forme ديال لي غرافيك اكسل. دونك يمكن نخدم مثلا بهاد لي زوتي دو غرافيك. بون نقدر مثلا نشوفوا لي اسميتهم. يمكن مثلا نختار هاد النوع هذا la base. علاش؟ لان لي غرافيك si on veut par exemple exposer هاد لي غرافيك يعني il vaut mieux toujours utiliser une couleur sombre ديال لي غرافيك، هي اللي كتبان مزيان، اللي كتبين مزيان. deuxième chose هنا غادي نحاول je vais mettre en forme هاد لي séries، يعني هاد لي séries de données d'une autre façon. donc je vais cliquer deux fois باش يبان لي هاد le volet ديال la mise en forme. c'est très important، وشفناه plusieurs fois، يعني شفناه في هاد الحالة je vais m'intéresser les couleurs. peut-être غادي نخلي هاد la couleur هكذا، وهذه غادي نبدلها ندير ليها une autre couleur. par exemple couleur remplissage ناخذ مثلا vert par exemple. sinon je peux utiliser une autre couleur بحال هكذا. là je crois que c'est mieux. je vais élargir les barres. pour l'élargir je clique sur ce bouton là، يعني option de série. وهنا فين غادي نلعب هنايا. voilà. donc هنا نقدر نقص. je vais l'élargir un petit peu comme ça. voilà. alors je crois que c'est suffisant. voilà. donc je vais utiliser les effets 3D. alors là je vais utiliser هنا غادي يبان لينا هاد les choix.
arrondi par exemple لاحظوا كيفاش ولات comme ça ها كيفاش ولات يعني كروفد بهذه الفاصون. Donc je vais choisir celui-là. Je vous laisse choisir des modèles que vous voulez, hein. Voilà, je vais ajouter les étiquettes. فينا هما les étiquettes. Je vais ajouter des étiquettes وفي نفس الوقت غادي نديرهم هنايا في هاد l'extrémité هنايا pour les placer dans cette extrémité. Alors donc cliquez sur سميتو ندير autre option باش نمشي مباشرة les étiquettes. Les étiquettes. Alors la position ديالهم فين كاينة position de l'étiquette au centre, sur le centre, bord intérieur, c'est ce que je veux. بغيتهم يكونوا في هذا le bord intérieur. وفي نفس الوقت هنا ce n'est pas possible داكشي علاش ما عطاش لينا لأن صغيور. إلا كبرنا le graphique peut-être ça va marcher, non? Alors في نفس الوقت je vais les mettre ندير لهم une couleur. La couleur كنجي l'accueil سي با شنو كولور اللي غادي تبان مزيان. يمكن هذه شويه بانت ندير ليها كرا نخليها بحال هكذا اكزومبل. بالنسبه لهاد لا سيري جو في utiliser toujours les effets et puis donc je vais mettre par exemple هاد arrondi convexe. Voilà, c'est bon. ما عرفت واش توفقت بالنسبه لي كولور. sinon vous choisissez une autre couleur بالنسبه لهاد لي بار. alors une autre couleur je sais pas si الا درت هكذا je crois que c'est mieux, hein, c'est mieux, etc. donc هنا on a utilisé donc هاد l'option d'effet في هاد الجرافيك وتلاحظوا le look ديالو c'est vraiment intéressant. كيبقى عندنا هاد les valeurs vous pouvez les mettre يعني نزيدو في la taille comme ça. غندير لهم كرا نختار لهم مثلا une autre police de caractère باش يوليو باينين de cette façon là. donc vous pouvez mettre les axes aussi en forme. و bon donc الهدف ديالي هنا باش نبين d'autres options de mise en forme. شفنا بزاف هنا j'ai insisté sur les effets وصل les effets 3D. donc voilà وربما كنظن بانني شفناش تقريبا لا ماجوريتي d'abord de type de graphique ثم شفنا تقريبا la majorité des options pour mettre en forme les graphiques. Avec ces options là vous pouvez faire des graphiques très professionnels. Ça dépend de vos compétences في هذا الدومين. غير واحد المسألة ما تنساوهاش هو أنه ان جرافيك الهدف ديالو هو سي لا ميز اون ايفيدونس ديال لي دوني اللي عندكم. ماشي الهدف الزواق. الهدف سي لا ميز اون ايفيدونس. الزواق كتجي غير فقط سي بوغ ميتر دي غوتوش لهاد المسألة. يعني واحد كما كنقولوا واحد لمسة فنية لهاد الأمور. ولكن ما يبقاش يعني ما تستعملوش دي كولور اللي هما ما منسجمين. دونك هنا لي كولور خصهم يكونوا منسجمين. لي زيفي اللي كنشوفوا اللي درنا هنا لي زيفي دو 3 دي ايتترا خصهم يكونوا منسجمين. في نفس الوقت ما يكونش الهدف هو هاد لي زيفي دو 3 دي ولا لي زيفي دو كولور ايتترا. دونك ان جرافيك عنده واحد لا ميسيون ديالو هو إبراز المعطيات، إبراز
رسائل من خلال المعطيات، وليس هدف ديالو هو الزواق وهاد الامور. ولكن الا كانوا هاد الزواق هاد لي زيفي كينسجموا مع الرساله غيكون افضل. اذا بهذا انهي هاد السلسله ديال لي غرافيك اون اكسل 2016. اتمنى ان تستفيدوا منها، واشكركم على تتبعها، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.